Ya, sekali lagi Bapak Ibu sekalian, dimohon untuk tidak menggunakan blitz pada kamera Anda. Teman para penonton yang ada di lantai dua juga, dimohon perhatiannya untuk tidak menggunakan blitz pada kamera Anda. Terima kasih.